Hai, ini video vlog yang ketiga. Ini hari ini meeting kedua bareng BE dan operasional. Hai. Tangannya aja dah. Aduh, udah berantakan ya. Sorry udah makan soalnya. Itu di sana juga ada teman-teman BE. Hai, say hi dong. Hai. Lo di belakang juga ada. Tarang. Hai. Ini rame banget. Aduh. Nah itu di sana juga ada Pak Fadli. Nggak berani nge-shoot deket. Ada Mas Sunan, halo Mas Sunan. Ada Mas Ramli, mana Mas Ramli? Wah lo so ganteng banget dah. Pak Yana baru makan ya, kasihan telat. Nah, kita lihat ke sana ada sales. Oke kita say hello dulu dong. Halo. Ada siapa aja? Ini ada Mas Sunan. Mbak Ida, saya jadi viewersnya Mbak Ida loh. Hah? Oke. Nah, oke. Terus di sini ada Pak Fadli. Malu. Halo. Hai, kita masih edisi Lebaran. Siapa kita? Ayo dong Bang, dikompakin Bang. Siapa kita? Paragon. Toko produktif manfaat. Oke, cukup ya. Ini video ketiga tapi hari kedua. Nanti nextnya ya. Bye.